Iqumrhu lenkonzo zolawulo olungxamisekileyo kwisixeko saseGoli lilumkisa abafuna imisebenzi ukuba baqaphele ubuqhetseba bokuqesha kuquka nabani na ocela imali ngokutshintshiselana nomsebenzi. Ukuza njengoko eli qumrhu liqhuba iimvavanyo zokuqina komzimba kunye nodliwano-ndlebe njengenxalenye yenkqubo yokuqesha. Iziko ligxininisa ukuba zonke iinkqubo zokuqesha ezisemthethweni zisimahla kwaye libongoza abemi ukuba baxele naziphi na izenzo ezikrokrisayo. Isebe leenkonzo ezingxamisekileyo kwisixeko saseGoli embindini wokuba liqhube iinkqubo zovavanyo nezodliwano-ndlebe njengenxalenye yenkqubo yayo yokuqesha abacimi-mlilo. Lilumkisa ukuba uluntu luqaphele abo baza kusebenzisa eli thuba ukubathathela iimali zabo ngezithembiso zomsebenzi. Those people who have applied and abaqualifiyayo, they are being called now to ukuthi bazoyenza ama-assessment, physical fitness assessment and interviews. So looking at the previous situations lesibe nayo previously whereby abantu abaningi banokuthi mhlambe kube nama-officials angaba ama-official from the city or abantu nje from outside the organization abamhlambe abangafika to potential applicants bathi mhlambe bademand imali or barequest imali. So umlayiza wethu ukuthi umphakathi bazi ukuthi lento le ayivumelekanga ukuthi umuntu mhlambe official afike ku members of public ukuthi those who are potential applicants ukuthi bakhiphe imali for recruitment processes. Zonke iimeko ezirhanelwayo zobuqhetseba, urhwaphilizo okanye ukuziphatha ngokungekho mthethweni, abahlali bayakhuthazwa ukuba bazixele ngoko nangoko kwinkonzo yeqela yophando kunye neyobuchule. If mhlambe umuntu angahlangabezana naleyo situation efana naleyo, i-advice yethu ukuthi sine group forensic investigation unit in the city of Johannesburg. So we're encouraging our residents out there ukuthi bafonele le number le 0800 002 587. That is the hotline le anti-fraud and corruption line la banga reporter khona ama situations afana nalawo. So siyathemba ukuthi i-message izofika especially kulama potential applicants ukuthi the expectations yokuthi you don't have to pay anyone. The department doesn't charge or demand or request any amount of money to potential applicants laba abafuna umsebenzi. Eli sebe lithi lisazimisele ukuqhubeka nokwenza izinto ngokucacileyo nangokuthembeka kuzo zonke iinkqubo zayo zokuqesha. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka, eGoli.